Palhassina Channel Online. Vi vau cuentar l'istòria de la cabra e dei sete cabrete. Es una istòria de Roger e Dominique Ròca e Rémi Gasiglia. L'istòria es estada publicada da Ser Editeur, Lo Sorgentin, colleccion bilingue niçard-francés. La cabra e lu sete cabrete. Escotatz, pichon. Li èra un còup una cabra blanca que si sonava Biqueta e qu'estaiá en una maioneta sus la còla. Aviá sete cabrete de color diferent. N'i èra un blanque, doi negre, tres marron e un blanque embe de tacas negri e marron. Tot aquò faiá sete, un blanque, doi negre, tres marron e un blanque embe de tacas negri e marron. Un matin, decidèt d'anar au mercat e diguèt ai su pichoi: «Siguetz ben brave quora serai fòra. Serratz la pòrta amé la clau e duerbetz en degun. Quora tornerai, piquerai quatre còups. E dirai: Duerbetz, lu mieu cabrete, mèfi au lope. E mostrerai la mieu pata blanca sota la pòrta. Avètz capit?» «Ai, mamà», respondèron lu cabrete, obedissente. Serrèron mé gaube la pòrta darrier d'ela e si faguèron a la fenèstra per la regarjar se'n anar. Ni la cabra, ni lu pichoi s'èron enavisat que lo lope èra escondut darrier dau potz. Malur! Aviá tot audit, lo lope. Sus lo còup que la cabra auguèt despareissut, lo lope venguèt picar quatre còups a la pòrta. «Cu es?» demandèron lu cabrete. «Cu es? Duerbetz, lu mieu cabrete, mèfi au lope!» respondèt lo lope en refagant la votz de la cabra. «Siás pas la nòstra mamà, avètz una votz tròp gròssa!» E refudèron de durbir. Lo lope corrèt cercar de mèu per si far la votz pus doça e pi venguèt mai picar a la pòrta. «Cu es?» demandèron lu cabrete. «Duerbetz, lu mieu cabrete, e mèfi au lope!» respondèt lo lope que, esto còup, refaiá ben coma cau la votz d'una cabra. «Mòstre-ne la tu pata e ti duerberem.» Lo lope esquilhèt la su patassa negra sota de la pòrta e: «Es aqueu marriàs de lope!» bramèron lu cabrete. «Vira d'aquí, vira d'aquí, lo lope!» Alora lo lope anèt dau molinier, fiquèt la su pata en una saca de farina e venguèt mai picar a la pòrta. «Cu es?» demandèron lu cabrete. «Duerbetz, lu mieu cabrete, mèfi au lope!» respondèt lo lope. «Mòstre-ne la tu pata e ti duerberem», diguèron mai lu pichoi. Lo lope mostrèt la su pata bèla blanca. Esto còup lu cabrete rassegurate non auguèron minga duba. Èra ben la votz de la su mamà, lo color dau sieu pel, duerbèron la pòrta sensa pachonear. Orror! Lo lope s'avantèt sobre d'elu. Provèron de s'escondre sota dau taulier, en l'armari darrier dau poale. Mas lo lope lu agantèt. Un, doi, tres, quatre, cinc, sièis. E lu si surbèt. Patoi, patoi! Lo cabret dai tres colors s'èra ficat en lo relòri e lo lope non l'aviá viste. N'aviá trovat que sièis. Quora la cabra se'n tornèt, venguèt la pòrta espalancada e lo muble sota sobre en maion. Capissèt qu'èra capitat un malur. Si metèt a plorar en sonant lu sieu pichoi. Tot en un còup, audèt un pichin bèu que sortia dau relòri. Èra un dei sieus biquetes. Ma dont èron pi lu autres? Sus lo còup, Biqueta e lo sieu cabret se n'anèron devèrs la ribièra. La cabra si pensava que, après d'aver tant manjat, lo lop auriá da besonh de s'abeurar. Ben pensat! Veguèron lo lop que penecava sota d'un aubre dapè de la riba. Sensa bosin, s'avesinèron dau sieu enemic e veguèron de moviments estranges sus la sieua pança. Bèla Vierge! Mormorèt la cabra. Lu mieus pichons siguèsson encara vius? D'un solet còup de còrna, duerbèt la pança dau lop, lu sieus cabrets sortèron e s'abrivèron en li patas de sa maire que lu lequèt mé tendressa. L'istòria s'espanteguèt per lo país e minga lop auguèt plus la motria de s'atacar en aquela Biqueta coratjosa e ai sieus pichoi obedissents que despí d'alora viuguèron fòrça urós.